Darway kadagiti bumisbisita iti Vegan City ti excited amang raman ti vegan empanada. Ti daduma, kayat da padasen ti crispy ukoy. Makuna dagitoy amakan ket sumagmamanulaeng kadagiti nagbalinen apakabigbigan iti nabaknang a culinary heritage iti syudad. Ngem ka Solid North, adda ti makan a masarakan ditoy a maibilang a hidden gem gapud adupay iti saan a nakaraman kadaytoy. May sa a klase ti rice soup. Saan nga arroz caldo? Saan met agoto? Ngem ket di, mauawagan daytoy iti pipian. Numay dasig kadagiti daduma a rice soup ken rice porridge, makuna na isang sangayan daytoy, gapo iti umalsem araman na, ken tinabanglo nga aroma na manipod iti rekado na a pasotes. Dagiti daduma handa pay nga ammo. Manmanulaing ti makamo ka usually ti la vegan ti makamo day ti nga pipian. No sagsabali nga lugar handa nga mo kas aglalo dagiti taga Manila ti pumayak no kas jay iparaman ko nga muna kanyada before no kayat da nga gumatang no kayat da jiraman na saka dagpasukat. May katlon nga henerasyon ni Mayda iti pamilyada nga aglaklako iti pipian. Nadlawan na bumasbasiten ti bilang dagiti agi-serve kadaytoy ang makan. Mangnamnama, asublaten tumet daytoy digiti sumarsaruno nga henerasyon tapno iti kasta, saan naman yung pinsan ang mapukaw daytoy. Para iti customer ani Jeric, saan na nga isukat iti pipian. May sa daytoy kadagiti paborito na akanen, nung umayda ag merienda kadagiti kaubraan na. Ano pagpilian kayo, arroz caldo, goto, or pipian? Pipian, mas bet ko di taste ng ken jay aroma na kumbaga. Niloloto nila ito based sa mga celebration, like for example, birthday, pawalo, and many more po. May sa kadagiti key ingredients ti pipian ket itinakirog ken nagiling a bagas. Sumagmamanon at awen itinapalabas sipud pay idirogyanan ti pagtagilakwan ti Emiliana ti aggiling ti bagas. Kuna na adagiti laeng taga-syudad ti vegan ti kangrenaan a customer na. Mangipasimudaag at ti pipian ket saan pay ano diskubre ti kaaduan. Dagiti bisbisita tayo ti vegan ma'am, amo da ba dito? Ay han, sir. Deti taga dito'y sir. Iso da tagloto sa dati paramang kanyada. Diyan. Iso ti pakaramramananda. Sa manmanome nga dagloto ti kastoy, ta siyempre dagiti daddo mga sangailihan damo ti raman na naalsem. Wen. Naalsem kay handa nga amutos to nga raman na pela deta. Ngim na maramanda nga naimas sa pulen danta. Inpakita kada kami ni Nanay Estrella ti bukod na awagas ti panagluto ti pipian. Masapul ti manteka, laya, manok, atsuete, patis, pampaalsem kas kumay ti piyas, wenno sa lamagi, nyam mabalinmet iti pampaalsem as seasoning. Pasotes, ken iti nagiling ang bagas. Umuna ang may papudot ti manteka ket ditoy ang magisa ti laya ken manok. No ag brown dagitoyen, nayunan ti danom ken patis ken ditoy meten ang may laok ti atsuete. Talpasan iti sumagmamano a minutos, manayunan man daytoyan ti danom ken maipisok ti nagiling a bagas. Nasken akiwaran daytoy aging gana a pumalet. Kalpasan na, mailaok meten ti seasoning mix wenno pampaalsem ken maudi a may pisok ti pasotes. Hindi balasang na pilang sir. Aglalako na kon sir. Bale nasurok nga ay nakurang nga 40 years and sir. Aglalako. Habang lumlumwag sir habang kiwaren sir may kabil di pasotes and pumahi. Usually pagkapunta ka di? Jay Manila sir, kada abroad tayo sir, ta ano kwa may nagbakasyon, diroken da kay sir. Ilocano met ang dagitoy ma'am? Wait sir. Iti syudad, adagiti ukoy ken empanada iti kangrenaan na bida, ti pipian met ti agserbi a pamalagip
at Vegan City ket adupay itibak nang na. Dahito amakan kit binukel ti panaglabas ti panawen. Pinatalged ti tradisyon, kinagururay laeng ang madiskubre ti sangalubungan. Mark Magdirila, Balitang Solid North.